Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơđung glaĭ kơ tơlơi yơh lĕ ruă ruê glaĭ hmâo arăng mă bruă. Laih dơ̆ng tui ayŏng adơi ta dŏ pơ anih čư̆ Thái Lan, ơi Kuñ Ƀuôn Dăp. Anŭn tơlơi mơdah anŭn lĕ, yua hiư̆m pă arăng ƀu dưm ôh, mơnuih Đêga ta lĕ jing mơnuih terrorist tui Yuan lĕ anŭn. Tui ñu dưm, tơdah ơi Kuñ Ƀuôn Dăp lĕ, ñu dưm abih bang lĕ ñu ơi Kuñ anai yơh, pơtrŭn, hmâo pơtuh pơphao, lăm lơ 11, blan 6 thun 2023 hlâo adih. Ñu hmâo pơrŭng, hmâo dua boh trụ sở, laih dơ̆ng mơ̆ng mơnuih hmâo sapăn čô djai, tơpăn čô djai. Anŭn tơlơi anai ñu kiện cáo ană ƀuôn sang Đêga ta pơ Thái, lŏ wơ̆t pơ Mi, hiư̆m pă. Găl mơ̆, ƀu găl ôh. Anŭn yơh, abih bang bruă hơdră ană tring ƀuôn sang, ta ƀuh ră anai lĕ, hơdră Yuan ñu kiăng ngă. Anŭn ta pơmĭn lĕ kơnơ̆ng Việt Nam yơh hmâo cộng sản, dŏ pơ Mi ăt hmâo cộng sản mơ̆n, ñu gum dăng tơ ñu. Anŭn tơlơi eo kĕ, eo kâo, eo ču ñu kiăng ngă kơ ta sel đôč yơh. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klông kơ mơi yơh lĕ. Ruă ruê anai lĕ ih ƀuh laih. Tui phương hướng mơi ñu hơwơr čuh anai laih. Kơ mơi hmâo ruă ruê đĭ ôh, tơlơi hơdră ơi Kuñ Ƀuôn Dăp. Samơ̆ kiăng đah hloh dơ̆ng mơi anŭn tlam anai, pap ñu hrơi anai. Tlam anai kơ mơi mơđung đĭ. Anai lĕ jing lơ 17. Mơi mơđung glaĭ đĭ brơi abih bang ană ƀuôn sang thâo. Laih dơ̆ng arăng kiăng pia đuaĭ hĭ. Tui hăng kơnuk kơna Yuan ñu kiăng. Kiăng tui tơlơi phiăn ñu rơkâo lĕ kiăng brơi glaĭ ơi Kuñ Ƀuôn Dăp nao krư̆. Yua dah ơi Kuñ Ƀuôn Dăp anai lĕ ñu hmâo 10 thun laih, arăng phat kơđi ñu yua sự vắng mặt. Phat kơđi gơ̆. Samơ̆ hmâo mơ̆ tơ anŭn met wa, ñu ƀu găl ôh, ñu pơdah ƀơi quốc tế. Kiăng tui luật thế giới lĕ, tơdah sa čô mơnuih soh ñu yua chung thân hoặc tử hình. Hơdră tui arăng mă glaĭ kơ ñu. Yua kơ tơlơi tơdah pô anai soh biă mă mă soh tơlơi phiăn ñu yua truy nã toàn quốc ñu tui. Pơ anai lĕ ƀu năng ôh, sa lĕ ƀu hmâo soh ôh tơlơi tui hăng tơlơi hiăp Yuan ñu pơhiăp anŭn. Ñu nao pơdah ƀơi Quốc hội Mỹ, Liên Quốc tih, ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên khủng bố ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă arăng ngă kơ ñu, arăng lĕ tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ khủng bố ôh, yua dah tơlơi anai lĕ dua gah djuai ania, djơ̆ phrâo anai ôh, sui laih. Anŭn tơlơi sui anai hiư̆m pă, laih dơ̆ng ñu ƀu kăn ơ lĕ mơ̆n, mơnuih ƀuôn sang Đêga ta lĕ jing mơnuih pơphun pơlan. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu yua lần đầu tiên Liên Hợp Quốc khẳng định người Thượng là dân tộc, người dân bản địa Tây Nguyên. Tơpul arăng dưm tuh kơ mơnuih, dưm tuh kơ čar anŭn lĕ, arăng tŭ ơ, arăng thâo krăn ta jing pơphun pơlan. Yua hiư̆m pă hơpŭ Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam Hà Nội anai lĕ, ƀu tŭ ơ ôh ta lĕ jing mơnuih pơphun pơlan met wa. Yua anŭn kơ mơi mơdah tơlơi yơh lĕ. Abih bang ayŏng ƀuôn sang mơi hlŏng kơ mơi kiăng yơh lĕ anai lĕ brơi ih sem hmư̆. Ƀuh pơñen, kơ mă mơ̆ tơlơi pơhing anai lĕ PSOS kơ tơlơi yơh lĕ anai. Kơ ñu pơhiăp lĕ, sư kơ Nguyễn Đình Thắng, luật sư, Nguyễn Văn, luật sư. Brơi hmư̆, ten met wa, met wa. Thì 28 tháng 8 vừa rồi thì cũng chính những chuyên gia nhân quyền của Liên Hợp Quốc này đó đã ra một cái thông cáo báo chí và mạnh mẽ hơn rất nhiều. Họ dùng cái chữ lên án cái hành vi của nhà nước Việt Nam là cáo buộc vu khống khủng bố đối với Hội Người Thượng vì Công lý là một tổ chức nhân quyền thường xuyên làm việc với Liên Hợp Quốc. Và thứ hai là xử án tù khiếm diện ông Y Quynh Buôn Đáp và bây giờ còn yêu cầu Thái Lan là dẫn độ. Và lần đầu tiên nhé, mà trong cái thông cáo báo chí lần đầu tiên mà các chuyên gia nhân quyền Liên Hợp Quốc dùng cái danh từ kép mà tôi nghĩ là rất quan trọng, ít ai để ý, đó là người Thượng bản địa. Họ nhắc luôn người Thượng là người Thượng bản địa. Đây là một cái nỗ lực chúng tôi thúc đẩy rất nhiều năm và cuối cùng đã thành công là Liên Hợp Quốc khẳng định người Thượng là người bản địa tại Tây Nguyên. Dạ vâng. Và tương lai của cái phiên tòa này á, anh có Yua tơlơi anŭn yơh ta ƀuh lĕ, abih bang bruă ñu lĕ ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Samơ̆ ră anai lĕ jing ñu čar tač rơngiao thâo krăn ta jing mơnuih pơphun pơlan. Kiăng tui kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu lĕ ta mơnuih thuộc địa đôč. Hiư̆m pă ta kơ ƀuh găl mơ̆ng tơlơi anŭn met wa. Anŭn hơnai gah ñu dưm ñu či pơgăl hăng ta ñu ƀu găl ôh, yua hơget lĕ. Ñu phrâo thun 75 đôč, trŭn ƀơi lŏn čar Đêga tơpơngư tơpô. Samơ̆ ñu lĕ ñu yơh pô phun pơlan, găl mơ̆. Pơ arăng lăng arăng mă, Yuan yua phong tục tập quán, tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn lĕ, laih dơ̆ng, lĕ lịch sử, Yuan hăng ta lĕ ñu pha ra. Laih dơ̆ng yŏng dơi tổ tiên ta đưm đă ră hlâo adih. Mơ̆ng pă kơ biă. Anŭn arăng Sĕt čơ kông lĕ mơ̆ng rơnŭk Prăng tih. Tơm rơnŭk kơ trŭn pơ ta. Yuan ƀing, Yuan mơ̆ng Hà Nội ñu phrâo ƀing dân Bắc Kỳ, dân miền Bắc ñu trŭn pơ ta lĕ ñu hiư̆m pă. Phrâo anai anŭn ñu lĕ ñu ƀu yap ôh ta người dân bản địa. Ñu yap ta mơnuih thuộc địa đôč. Anŭn arăng brơi ñu mă bằng chứng, či ƀai bằng chứng ih mơnuih ƀing ñu anai thuộc địa, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ƀing Liên Hợp Quốc lŏ, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, arăng ƀu ư ôh kơ abih bang bruă ñu lĕ. Samơ̆ truh anai lĕ arăng pơit brơi hră mơar kơnuk kơna Hà Nội. Laih dơ̆ng brơi ƀuh jing mơnuih người Tây Nguyên lĕ jing mơnuih người dân bản địa tại chỗ. Mă mơ̆ng tơm tuh thŭn anai laih. Tơm ƀiă hmâo sa pô tơm thŭn anai laih. Anŭn ta pơmĭn yua hơget Yuan ih hmâo tơlơi mlâo lĕ tơlơi ñu pơhiăp lĕ. Laih dơ̆ng lĕ ta ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ta mơ̆n, laih mă ană ƀôn sang ta dơ̆ng, kiăng djai, kiăng krư̆ hĭ dơ̆ng. Tơlơi soh ñu ngă ñu dưm tơlơi soh ta. Lŏn ala ta ñu mă, kyâo pơtâo ta ñu mă, ñu lĕ ta phă rưng, ta phă dlai. Găl mơ̆. Tơdah ta phă dlai, tơdah ta phă rưng, hmâo mơ̆ dêh kuai. Hmâo dêh čơ pơkiăng. Tơlŏ pơtâo hmâo mơ̆ ta nao đŭk. Ƀuh mơ̆ anŏ ta sĭ. Ăt ta ñu ñu mơ̆ ƀu djơ̆. Ñu thâo sĭ tơlŏ pơtâo ta, ñu thâo prai kyâo ta, ñu thâo tuh ană ƀôn sang mơ̆ng Hà Nội ih trŭn pơ ta. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta hmâo ih ta anŭn, ană ƀôn sang anŭn dŏ pơ Hà Nội dih. Hmâo ih ta anŭn hơdip pơ ñu. Ka ƀu hmâo ôh ayŏng ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai lĕ Liên Hợp Quốc lĕ arăng ñu iâu pơčah đĭ kơ tơlơi hră mơar gửi thư kơ tơpul kơnuk kơna Hà Nội. Brơi ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Anăm ngă kơtang ôh kơ mơnuih người dân bản địa. Ƀuh yơh. Hrơi tơm brơi blan dih ta ƀuh kơtang tết tăm ñu ngă mơ̆ng anai pơtlon dih. Ih ƀuh yơh. Lĕ ta ƀu djơ̆ mơnuih thuộc địa ôh. Laih dơ̆ng lĕ ta mơnuih khủng bố ñu lĕ. Anai ră anai lĕ khủng bố. Mơ̆ng arăng yap ta mơnuih người dân bản địa laih. Ră anai găl mơ̆ tơlơi ñu pơhiăp khủng bố. Chính thức ƀing ñu mơ̆ng miền Bắc dih ñu nao khủng bố ta pơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Ta ƀu hmâo anai ñu pơjing ñu pơ Hà Nội dih, ta kăn nao gŏ lŏn ñu lơi. Anŭn tơlơi ruă ruê phat kơđi Y Quynh Ƀuôn Dăp anai brơi ih sem lăng ƀiă mơnit mĕt wa. Có hy vọng hay là không hy vọng về cái kết quả của phiên tòa thưa anh? Dạ vâng, ở đây có hai bước. Cái bước thứ nhất là phải bằng mọi cách để mà chứng minh cho tòa của Thái Lan biết rằng nếu mà dẫn độ Y Quynh Ƀuôn Dăp thì nó vi phạm hai cái nguyên tắc rất quan trọng của Liên Hợp Quốc. Nguyên tắc thứ nhất là gọi là non-refoulement, tức không được quyền đẩy một người xin tị nạn về lại cái nơi mà họ có thể bị đàn áp, mà họ đã phải trốn tránh để mà ra đi. Nguyên tắc thứ hai đó là cái nguyên tắc mà chính Thái Lan mới đây cũng đã có một cái đạo luật về chống tra tấn và không được giao trả những người mà có thể sẽ bị tra tấn về cái nơi nguyên quán của họ. Thành ra tôi đang khai thác hai cái điều ấy. Tuy nhiên, tòa đã nói, tòa phán quyết là một đằng, nhưng mà chính phủ Thái Lan vẫn có cái thẩm quyền của họ để họ vượt qua cái phán quyết của tòa. Ông Phạm Minh Chính đã gọi cho bà tân thủ tướng Thái Lan để mà chúc mừng. Nhưng mà đồng thời chúng tôi được biết là cũng yêu cầu bà thủ tướng Thái Lan là hãy dẫn độ anh Y Quynh Ƀuôn Dăp. Thành ra chúng tôi cũng phải đang tạo cái áp lực lên chính bà thủ tướng Thái Lan. Còn riêng về cái Hội Người Thượng vì Công lý đó thì cái người đồng sáng lập với anh Y Quynh Ƀuôn Dăp hiện nay ở Mỹ và đã bước ra để mà tiếp tục cái công việc điều phối cái Yua anŭn ƀuh yơh kơnuk kơna Yuan anai lĕ pô ñu pơđĭ, Phạm Minh Chính iâu thủ tướng phrâo anai kiăng áp tải brơi tơlơi dưi kơ ñu pia kơ lĕ Y Quynh Ƀuôn Dăp pơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn hiư̆m pă ta ƀuh, anai ñu arăng hmư̆ ñu mơ̆, arăng djă bruă lŏn čar pô mĕt wa. Arăng mă bruă lĕ tui kơ ƀuh čar, mơi dŏ čar Siam anai lĕ ñu hmâo tơlơi ƀu tui čar pô pơdih pô anai, ñu lĕ jing čar ñu hmâo đảng lu, lu. Laih ñu mă bruă kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Tơdah ñu tui hĭ Yuan hiư̆m pă, ñu ƀuh ñu thâo hlâo kơ bruă ñu lĕ ñu ƀu dưi mŭt hội đồng ôh. Tui ta ƀuh lĕ lĕ ñu kiăng tui Yuan, ñu ƀu tui Yuan ôh, yua hơget ñu ƀu tui Yuan. Ñu ƀu năng ôh ñu tui Yuan, hơget ñu ƀơ̆ng mơ̆ng Yuan lĕ. Yuan, yua ră anŭn čar anai lĕ ñu ƀu hmâo thực thi kiaŏ tơ kơ cộng sản, chỉ trích lĕ pơdah tơ ñu ngă ôh. Tơdah ñu ngă lĕ, tơ anŭn kiaŏ tơ kơ Yuan, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ñu pô, hil mơ̆ kơ ñu pô. Laih mơ̆ng anŭn hmâo dua kơtrĕč ñu soh. Tui ih hmư̆ laih, Nguyễn Đình Thắng ñu lĕ. Kơtrĕč sa, ƀu dưi, mơnuih anai lĕ jing mơnuih đuaĭ kơdŏp arăng kiăng pơdjai. Ƀu năng ôh, mă brơi glaĭ kiăng nao pơdjai dơ̆ng. Tal dua, laih dơ̆ng ƀu dưi, mơnuih anai lĕ ƀu dưi čăm ƀing ngă anai dih ôh. Ñu ƀu hmâo luật anŭn ôh. Yua hơget lĕ? Hơdră anŭn lĕ hơdră kơtŭng klum ƀing tơ mă bruă ƀôn hơgŭm arăng chỉ trích mơai grăp hrơi tăm yơh. Các nước trên thế giới chỉ trích Đảng Cộng sản Việt Nam nhúng tay Laih dơ̆ng mă Y Quynh Bdap pia kơ lĕ anai lŏn čar Việt Nam. Mơsĕ anŭn tơlơi anai kơmơi hlăm čih tơlơi yơh lĕ, bơni ƀôn sang ih sem lăng ƀiă mơnit anai dơ̆ng hlăm mơ̆ng čih. Cái tổ chức này. Và không những vậy mà gần đây danh tiếng và cái uy tín của Hội Người Thượng vì Công lý này nó tăng lên. Thành ra mới đây có chín người Thượng trẻ ở bên Úc vừa mới tham gia làm thành viên của cái Hội Người Thượng vì Công lý, thưa chị. Dạ vâng, cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng rất là nhiều cho chia sẻ. Anŭn bơni abih bang mơ̆n wa ƀing ƀôn sang hlăm čih mông tơlơi yơh lĕ, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah tơlơi truh, tơlơi ană ƀôn sang Dega ta. Ră anai, bơni pơanăp, bơni ƀôn sang khăp ƀing, čang rơmang tơlơi phrâo krăp rơmông.